Salom perpulungen ni Tuhan, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Alu pengharapen kam kerina lit i bas keadaan sehat-sehat. Perpulungen ni Tuhan, mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta. Alu radu ras kita rende i bas kitab Ende-endenta nomor 305, siendeken bagian si pemena dua kali kari siendeken. O Tuhan, Kam me penampa i bas geluhku. O Tuhan, Kam me cicionku, bas aru ateku. Angin meteh, udan meder, Kam me kubunku. O Tuhan, Kam me ikutenku segedang geluhku. O Tuhan, Kam me penampa i bas geluhku. O Tuhan, Kam me cicionku, bas aru ateku. Angin meteh, udan meder, Kam me kubunku. O Tuhan, Kam me ikutenku segedang geluhku. Ertoto kita. Bapa kami, si dem alu lias ras keleng ate, i bas Kam jadiken kami manusia, ras kerina tinepaNdu si debanna, kerina mehuli. E maka tuhu-tuhu teridah kepentaren Tuhan, ras ngataken bujur kami i bas si enda kerina. Bapa, berngi enda kami enggo sikap kerina guna ndengkehken kataNdu. Mari ngerana Kam man kami kerina perpulungenNdu. KataNdu si ialoken kami kentisik nari, mpegegehi kami, nambahi kepentaren kami, gelah tetap kami rembak ras Tuhan. Bapa, Kam dagena si mbereken gegeh kuasa man kami kerina. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungen perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda, ibuat i bas kitab Matius 8 ayat 23 seh 27, bagenda katana. Jenari idatasi Jesus perahu, ajar-ajarNa pe ikut ras Ia. Asum erlayar, rempet rembus angin meter, seh maka galumbang pe nderpa perahu e. Tapi tunduh Jesus paksa si e. E maka iingeti ajar-ajarNa Ia nina, "O Tuan, sampati min! Enggo cilaka kita." Tapi nina Jesus man ajar-ajarNa e, "Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Jenari keke Jesus, isergangina angin meter ras galumbang ndai, e maka enggo seh kal tenengna. Mamang ate ajar-ajar e kerina nina, "Kalak si kuga kin nge enda ndia? Angin ras galumbang pe ngikutken katana." Bagenda me kata Dibata si jadi bahan perenungen i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Perpulungen ni Tuhan, I bas berngi enda pe, i bas minggu enda pe kita ngerana denga kerna bencana alam. Perikop renungenta ndai iidah uga mujijat Tuhan Yesus i bas Ia mpeteneng angin si meter. Perbahanen si mbelin enda ntah pe mujijat si ilakoken Jesus enda ras ajar-ajarNa tupung e Ia lit i bas perahu i Danau Galilea. Adi ngerana kita kerna Danau Galilea, banci kita berbanding ras Danau Toba misalna, danau enda cukup kitik, labo mbelinsa. Adina inen pe ukuren, banci siban perbandingenna, Danau Toba kira-kira lit 100 kilometer panjangna, Danau Galilea sekitar 21 kilometer. Janah lebarna, adina Danau Toba lit 30 kilometer, ras adi Danau Galilea lit 12 kilometer. Jadi adina sibandingken, labo asa kai kal belangna Danau Galilea enda. Terletak ia i bas Lembah Jordan. Lit ia sekitar 230 meter i bawah permukaan laut, ras memang adina sinen i bas struktur alam, Danau Galilea enda memang sangat berpotensi terjadi i je angin si tuhu-tuhu meter. Ras labo hanya meter, tapi pe i bas Danau Galilea enda terkenal kal situasi alam yang cukup ekstrim. Banci saja i bas sada paksa danau enda tenang, labo lit i je tanda-tanda bahaya, tapi rempet je mis reh ka angin si meter, seh maka lau i bas danau enda ndai ergeruhguh alu mbelin. Jadi memang tuhu-tuhu kondisi si cukup ekstrim. Janah enda me si terjadi tupung Jesus ras ajar-ajarNa lit i datas perahu i bas Danau Galilea enda. Terjadi me i je angin si meter kal. Janah angin enda me si erbahanca lau i bas danau enda pe ergelombang si cukup dahsyat. Sidah i jenda makana ajar-ajar Tuhan Jesus pe mbiar. Ngidah ntah pe menghadapi situasi enda, ajar-ajar Tuhan Jesus ngejapken litna bahaya erdandanken kondisi angin si meter. E maka ipemedakna Jesus. Nina man Jesus, "O Tuan, sampati min, enggo kita celaka kerina." Enda me respon ajar-ajar i bas ia menghadapi angin si meter enda. Janah arah renungenta enda pe siidah makana Jesus bertindak alu kuasa selaku Anak Dibata. Jesus mpeteneng lau Danau Galilea enda ndai. Alu kuasaNa minter danau enda ndai teneng ras tuhu-tuhu teneng. Arah enda perpulungen ni Tuhan, kita ibabai ku bas sada tema kerna bencana alam. Peristiwa i bas Danau Galilea enda ndai banci siidah sebagai sebuah bencana si rehna i bas alam nari. Adina sinen i bas buku bimbingenta, enggo ijelasken i je kai kin pengertin bencana alam. Bencana alam e me suatu peristiwa atau rangkaian peristiwa luar biasa yang disebabkan oleh alam, umpamana gempa, tsunami, gunung meletus, banjir, kekeringen, angin topan, bage pe tanah longsor, sehingga mengakibatkan timbulnya korban jiwa, kerusakan lingkungan, kehilangan harta benda, bahkan memiliki dampak secara psikologis, banci saja kalak trauma dan hidup di dalam ketertekanan, ketakutan. Jadi enda me ia kerna bencana. Janah i bas kita ngerana kerna bencana enda, perpulungen ni Tuhan, lit nge erbage-bage bentuk bencana. Ia, banci saja bencana alam terjadi erkiteken geologis, misalna gempa bumi, tanah longsor, tsunami, letusan Gunung Merapi, ras si debanna. Bage pe bencana alam secara meteorologis, i ja enda termasuk ku bas kekeringen, banjir bandang, angin puting beliung, ras si debanna. Ras si peteluken bencana alam ekstraterestrial, e me hantaman batu meteor, badai matahari, ntahna pe bencana si rehna i bas luar angkasa nari. Enda me ia bentuk-bentuk bencana. Janah rukur kita, i bas kerina bencana alam enda, kai nge penyebabna? Megati kal nungkun pusuhta, engkai makana terjadi bencana alam? Bahkan bencana alam enda enggo nai-nai nari seh ngesa genduari, bahkan lebih dahsyat i bas jaman genduari enda. E maka nungkun kita, kai nge kira-kira penyebabna? Secara alami memang alam akan selalu memberikan reaksi. Reaksi enda erkiteken litna perubahan-perubahan si ekstrim i bas alam enda seh makana menimbulkan bencana. Enda merupaken proses alam, janah enda labo kita ngasup ngatasisa sebab bage kin proses alam. Kita pandang ini merupakan pembaharuan-pembaharuan struktur i bas alam enda. Janah tole pe, banci ka kita ngidah kai kin penyebab daripada bencana alam. Penyebab erdandanken perbahanen manusia. Manusia tuhu-tuhu melasang nandangi alam, nandangi tinepa Dibata. Manusia kurang bertanggung jawab, kurang adil i bas memperlakukan alam, seh makana timbul bencana i bas alam nari. Misalna, banci rusur sikataken banjir enda erdandanken perbahanen manusia. Mungkin karena sampah ataupun pengeruken-pengeruken tanah sehingga tidak ada lagi keseimbangan i bas tanah e sendiri, seh maka menimbulkan banjir. Ntahna pe banci saja terjadi tanah longsor, engkai erdandanken memang enggo melala kal enda kerangen-kerangen itabahi, janah lahan-lahan baru pe ibuka, seh makana lanai mempertimbangken kerna keadilen i bas alam enda, seh makana alam memberikan bencana, memberikan penderitaan man manusia. Jadi, enda me siidah penyebab alam, penyebab terjadina bencana alam enda ndai. Si penting perpulungen ni Tuhan, i bas litna bencana alam enda ndai, uga nge sikapta menghadapisa. Si pertama lebe, sikapta i bas menghadapi terjadina bencana alam, e me marilah kita kerina teneng. Erkiniteken i bas kita menghadapi bencana enda. Kita sangat percaya, sekalipun alam memberikan penderitaan, kesulitan man manusia, tapi adina sidah i bas renungenta enda ndai, Tuhan selalu hadir. E maka, adina ajar-ajar Jesus ndai, mis idahina Jesus, ilebuhna nina, "Tuan, kita lit i bas bahaya." E maka, Jesus hadir mpeteneng lau i bas Dano Galilea enda ndai. Kai si bahan Jesus man ajar-ajarNa? Tetap nge enda lit pe seh i bas paksa genduari enda. I bas kerina bencana-bencana alam si terjadi, mungkin kita bertanya, mengapa, engkai makana enda jadi? Misalna, piga-piga wari si enggo lepas pe, siidah uga letusen Gunung Sinabung. Ya, letusen enda labo hanya enda, enda enggo megati terjadi. Tempa-tempa enggo tenang, masyarakat i bas sekitar deleng enda ndai enggo beraktivitas, nuan-nuan ia, e maka reh ka abu ras awan panas ndai si tuhu-tuhu merusak pertanian i bas setengah-tengah ntah pe i bas sekitar deleng enda ndai. Terlebih-lebih bas masa pandemi enda ka, si rusur ikataken kita i bas kesuliten ekonomi, e maka turah nge enda penungkunen i bas pusuhta, engkai maka enda jadi. Bahkan lit ka nge kalak hampir kehilangan iman, kenapa Tuhan membiarkan situasi si bagenda. E maka sikapta si pertama, si penting menghadapi bencana enda, e me tenang, tek kita bahwa Tuhan akan terus berkarya di tengah-tengah kesulitan kita, e maka lebuhlah Ia. E maka sikapta si peduaken, e me tobat. Kita berada di dalam perenungan. Iya, kita secara pribadi bertobat, berubah kita. Ola kita menghakimi kalak si deban, erdandanken perbahanen si anu ah, erdandanken perbahanen kelompok masyarakat si enda makana terjadi bencana enda ninta. Tapi marilah kita pribadi lepas pribadi merenung ketika kita menemukan bahwa bencana enda terjadi akibat kesalahan kita, maka baiklah kita bertobat. Mungkin kita enggo terlalu rate-ate nandangi alam enda. Lanai ateta keleng nandangi alam enda. Bahkan kita tidak peduli. Iya, misalna, lit nge i bas pusuhta, ketika kita membuang plastik, ntah erbelanja kita terlalu banyak plastik yang kita bawa. Lit nge i bas pusuhta, andiko bue enda sampah si enggo kupake enda. Andiko uga nge kari cedana alam enda i bas kerina plastik-plastik si kupake enda. Lit nge e turah i bas perukurenta? I bas bencana-bencana si terjadi i sekitarta, marilah kita rukur, makana lit nge enda andilta, sumbangsihta. Mungkin kita melasang nandangi alam tinepa Dibata. Mungkin limbah-limbah yang kita produksi tidak ramah lingkungan. Iya, jadi bas enda, adina sigejapken si enda kerinana perpulungen ni Tuhan, marilah kita jera. Mari kita ingat seberapa banyak limbah yang kita tinggalkan yang sungguh-sungguh merusak alam, misalna plastik, kaleng-kaleng, bage pe aluminium-aluminium, bahkan, ya, termasuk nge enda sampah-sampah teknologi si ipake kita, si memang tidak bersahabat dengan alam. E maka mari sirenungken ketika lit bencana-bencana si terjadi, mari kita merenung secara pribadi, seh maka terus terjadi pertobatan, perubahan i bas kita. E maka si peteluken, i tengah-tengah bencana enda ndai, marilah kita terus menabur kasih, berbagi kasih, peduli dengan teman-temanta, senina turangta, sesama kita manusia si lit i bas situasi bencana enda ndai. E makana alu bage kita mengingat teman-temanta enda ndai, kita menolong dia mungkin saja dengan materi atau dengan penghiburan, atau menolong dia keluar dari rasa takut bage pe trauma enda ndai. Jadi, ketika kita bertindak di dalam situasi bencana alam enda ndai, bencana tidak semata-mata menjadi kutuk, tetapi bencana ini juga adalah kesempatan bagi kita untuk berbagi kasih, berbagi berkat. E maka arah bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda perpulungen ni Tuhan, kita kerina berperan sebagai warga GBKP, bagaimana kita memperkecil potensi terjadinya bencana alam arah sikap kegeluhenta. Janah si paling penting makana i bas kerina bencana e, kita tetap ipegegehi Dibata. Tuhan Jesus tetap ras kita, la kita itadingkenNa, ipetenengNa nge bencana enda ndai, ipetenengNa ukurta kerina, seh maka aminna pe bencana alam banci saja mbereken kesuliten, tetapi kita tetap erpengarapen i bas situasi enda. Bagenda me senina ras turang, bahan perpulungen jabu-jabunta enda, pentarlah kita menghadapi ras menyikapi, bage pe mengantisipasi bencana-bencana si lit i tengah-tengah doni enda. Bagenda me perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, tuhu-tuhu mpegegehi kita. Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Enggo ialoken kami kataNdu, Tuhan, si ngerana kerna bencana alam, iidah kami kai penyebabna, terlebih-lebih ieteh kami uga arusna kami menyikapi setiap bencana alam si terjadi bas tengah-tengah doni enda. E maka pelimbarui kami, o Bapa, salu kataNdu si idengkehken kami. Terpuji termulia Kam, i bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari ras-ras kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen enda, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 260. Kena kata pedani Dibata, jaga kelengi kerina tinepana. Mari ras kita ertoto. Persembahen pengataken bujur kami iendesken kami man baNdu, Tuhan, tanda kehamaten kami, tanda pengakun kami maka kerina si lit i bas kami rehna i bas Tuhan nari. Bage pe Tuhan enggo mereken keselamaten man kami. Alokenndu persembahen kami, o Bapa, dingen Kam si masu-masu anak-anakNdu kerina, si enggo ngendesken buah kinitekenna arah persembahen kami. Bapa, ertoto kami kerna kerina perpulungenNdu, khususna perpulungenNdu i bas ia ngalaken erbage-bage kiniseran, bencana i bas tengah-tengah kegeluhen enda, sampati kami kerina gelah ola kami kote, tapi kami megegeh erpengarapen man Tuhan i bas kerina kiniseran ntah pe bencana si terjadi. Bage pe Tuhan, sampati kami gelah kami berjuang ndalanken keadilen, perdamen, bage pe menjaga keutuhen kerina tinepa Dibata, sebab enggo ijadikenndu kerina alu mehuli dingen kami manusia idilondu guna njagai tinepandu e. E maka sampati kami memeranken peran kami sebagai wakil Tuhan nandangi kerina tinepandu. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna jabu-jabu kami kerina, tangkas ka i bas Kam kerna jabu-jabu kami. Sampati kami, Bapa nande, gelah wari lepas wari tetap kami mpelimbarui hubungen kami ku bas hubungen si terulin, bage pe lit kepentaren selaku orang tua, guna babai anak-anak kami ntah pe kempu kami, bage pe Tuhan, kerina anak-anak kami i bas perjuangen-perjuangen kegeluhenna, Kam si nampati ia, seh maka kegeluhen jabu kami tuhu-tuhu banci jadi saksi i bas doni enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna bangsa kami, kerna negara kami, pemimpin-pemimpin i bas bangsa kami, tetap urapindu Tuhan, gelah keberadanna pe tuhu-tuhu jadi perkakas Tuhan mewujudken dame sejahtera i bas bangsa kami. O Bapa, sampati kami, gelah i bas tengah-tengah pandemi enda kami tetap setia ersembah man bandu. Dengkehkenndu pertoton kami, ipeseh kami i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, mejuah-juah kita kerina. Mari terus sicakapken i bas tengah-tengah jabunta kerna bahanta enda ndai, gelah kerina anak jabunta reh bagesna pengangkanna. Tuhan si masu-masu kita. Jumpa ka kita minggu si reh. Bujur.